Merhaba, ben Fatoş Bağcı. Bağımsız çalışan bir ressamım. Sizlerle 12 bölümlük Yaratık Atölyesi adını verdiğim yeni bir seriyle birlikte olacağız. Her bölümde bir yaratık üzerinde çalışıyor olacağız. Umarım ilginizi çeker ve beğenirsiniz. Hadi başlayalım. Tekrar merhaba. Bu seriye başlamadan önce size kendimi tanıtmak isterim. Zaman zaman heykel çalışmaları yapsam da daha çok resim ağırlıklı çalışıyorum. Teknik olarak da en çok yağlı boya tercih ediyorum. Ve yağlı boyayı tercih etmemin sebebi de daha kuralsız geliyor bana. Daha uzun ömürlü, uzun yıllar dayanabildiği için. Ve tabii her şeyden önemlisi kendimi en rahat hissettiğim teknik olduğu için yağlı boyayı tercih ediyorum. Özellikle büyük boy çalışmayı çok seviyorum. Genelde de gerçek boyuta yakın figürler oluyorlar. İşlediğim konularda mistik ve mitolojik oluyor genelde. Bu hayal gücümün sınırlarını zorlayıp daha özgür hissetmemi sağlıyor. Aslında ne kadar fantastik görülseler de gerçeğin bir yorumu oluyorlar. Bu da benim bir şeyleri sözle dümdüz ifade etmem yerine gizleyerek ifade edebilmeme imkan tanıyor ki bu da kendimi en güvende hissettiğim yer oluyor. Yaratık serisine gelince önce nerelerden yaratıklara geldim biraz ondan bahsedeyim. Daha önce ruh sağlığı alanında çalıştım. Ayrıca sanat terapisi eğitimi aldım. Bu iki tecrübe sonucunda kendimi insan ve hayvan davranışlarını ve farklı psikolojileri daha dikkatli gözlemler halde buldum. Yani bir nevi farkındalık kazandım ve yaratıklar ortaya çıkmaya başladı. Yaklaşık 3 yıldır da bu süreç devam ediyor. Bugüne kadar tam 50 tane yaratığı karakterleriyle betimledim. Her bir yaratığı insanlarda, toplumda ve doğada gözlemlediğim özelliklerle oluşturdum tabii. Özel bir isimlendirme yöntemi geliştirdim. Yani hiçbiri aslında rastgele seçilmiş harflerden ya da seslerden oluşmuyor isimler. Resmini yapmakta olduğum yaratığın adı Peciha. Aldığım notta karakteri şu şekildeydi. Peciha yaklaşık kedi büyüklüğünde uçma becerisine sahip yapraksı bir yaratıktır. Pecihalar oldukça sakin ve tehlikesiz yaratıklardır. İletişimi çok güçlüdür. Sözlü olduğu kadar bedensel, gözsel, zihinsel iletişimde de etkilidirler. Çok iyi bir dinleyici ve çok iyi bir gözlemcidir. Karşısındakini bir üst yaşam formuna yükseltebilir. Yani tozu taşa, taşı bitkiye, bitkiyi yaratığa, yaratığı ruhsal varlığa dönüştürebilir. Tabii karşısındaki yaratığın buna uygun olması gerekir. Benim Peciha ile ilgili yazdıklarım tam olarak bu şekildeydi. Yazarken öğretmen, eğitici, usta, yani yol gösteren kişileri düşünmüştüm daha çok. Bu örneğin sizi içtenlikle dinleyip moralinizi yükselten bir arkadaş da olabilir gibi. Daha önceden Peciha'nın tam tersi olan bir karakter çizmiştim. Adı Benci Gıyase'ydi. Peciha'nın aksine bencildi, hatta narsistti, moral bozucuydu. Aslına bakarsanız Peciha ve Gıyase zıt ve simetrik yaratıklardı. Bu şekilde yaratıklar arasında bağlantılar kurarak bir yaratık mitolojisi geliştirmeye başladığımı fark ettim. Bu beni çok heyecanlandırdı. Bunun üzerine çalışmalarım yoğunlaştı ve hala da devam ediyor.
Yaratıkları düşünürken kendimi serbest bırakıyorum. Yani kendimi herhangi bir şekilde sınırlandırmıyorum hiç. Daha önce yaptığım 50 yaratığı birinci nesil yaratıklar olarak görüyorum. İkinci nesil yaratıkların ilkini aslında PCA oluşturuyor. Şimdi yaratıkların detaylı karelerini oluşturmaya başladım. Ve bu süreç uzun hikayelerin oluşmasıyla devam edecek. Evet, izlediğiniz için çok teşekkürler. Ben çok keyif aldım anlatırken ve çizerken. Umarım siz de izlemekten ve dinlemekten keyif almışsınızdır. Bir sonraki yaratıkta görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.